Khai guai, Topa hoihna pulakna nei phot ni maw, tunai kei ni na. Topa hoih ka ci leh hoih, hoih, hoih ci ni maw. Thum vei ngai thei vei ci dia. Khat, nih, thum. Topa hoih. Topa hoih. Topa hoih. Topa lian. Topa lian. Topa lian. Tuni Topa kua ding si a guai? I min mahmah lo ni maw. Tuni Topa kua ding si? Kei Pau Biak Khai a ding si, i min pi mah lo tangtang ding maw. Tuni Topa kua ding si? Tuni Topa kua ding si ya? Amen. Khut beng na tawh Topa pahtawi ni guai. Kik ni la maw. Tu kik phone ni la guai. Halleluiah. Halleluiah. Tuni in ah i theihsa mah bangin ah leitungah pen mawh nei mi i laitakin ah thukhamte zongin ah nang i hanciamnate in ah pen tua mawhna sihna panin ah hong tankhia zo lo hi, ute naute. Ahi zong Topa a nuntakna hong pia hi. A si hong bua hi, ute naute. Tuni in ah tua Topa i hong gupna thu khatvei i lungsim sungah lungngai ding hi hang. Tuni in ah i hamphatna ah leitung buppi ah hih ci ngaihsut leng, Topa i hong gupna mate, Good Friday a muak masa pen ci leng hat a masa hi kha ni guai. Amen. En muak masa hi a, Topa tawh i lungsim sungah pen tuni sang pah ding hi a. Amen. Tuni 12 a sat lian le a kimuak ahih manin ah i lungsim sungah tua Topa in ah pen na muak bangin ah nang sungah lut ngiat ta hen. Tua in ah tuni in ah i bulphuh ding Lai Siangtho mun nih hong sim dingin ah, khatna ah Rom a lian 6 a neu 23na, Rom a lian 6 a neu 23na le khat pen Johan a lian 3 a neu 16na maw. Johan a lian 3 a neu 16na, ne sakun la zong i ngah ngeingei sa hi in mate. Rom a lian 6 a neu 23na sim masa ni maw. Bang hang hiam cih leh mawhna in thaman hong piak pen sihna hi a, ahi zongin i Topa Jesu tawh i kipawl manin Pasian hong piak khong pen nuntak tawntungna ahi hi. Amen. Amen. Tua khit tak ciangin a khat sim lai ni maw. Pasian in leitung mite hong it mahmah ahih manin ama Tapa a um mi khempeuh si nawn loin a hin tawntung theih nadingin a Tapa neihsun hong piak dongin a hong itna hong lak hi ci hi. Kipsakna na khut bengna tawh Topa pahtawi zen na guai. Amen. Tua in ah i theihsa mah bangin ah Topa pen nang le kei adingin ah hong si khin hi. Leitungah pen biakna tampi tak om hi, ute naute. Leitungah biakna tampi takte amau i gennate mate hoih thei mahmah hi. Mihingte nuntakna sungah pen nang le kei i sih khit nung ahi zongin ah leitung i om laitakin ah pen eite mate phattuamna hong pia dingin ah biakna tampi tak om hi. Leitungah pen biakna pen a neu tawh gawm leng pen 4000 val bang om ci mawk ahi ve guai. Tua biaknate i basically mate amau i a theikan tabawte ah pen kibang mang hi. Eite thei ah pen a diakdiakin ah biakna pi nam li om mate. Biakna tua tampi tak omna sungah pen biaknate pen a hoihte sep ding mate, mite na huh in ahi zongin ah, mi tungah thupha na bawl in ahi zongin ah, pongman in ah mate, biakna tuamtuamte in kei hong bia in, Pasian, a Pasiante un ah pen kei hong bia in, ni khat in thu tua zah vei na ngen un cih khawng ahi zongin ah, tua bangin ah pen amau hong gen hi. A hoihte gen hi. A hoih lote zong pen mi zi mi ta tawh na mawh ken mate, mi na that ken, mi na na gu ken cih khawng ahi zongin ah, a hoih lote, a hoih lote sep loh ding. Tua bangin ah amau biaknate in hong gen hi. Ahi zong tuate pen thukham hi a, tua biakna dangte in pen amau pen Pasian hi a, mite bawl Pasian ahi hi. Amau pen mite in bawl in ah pen hihte koici biak ning ci mi in bawl in ah, tua Pasiante in ah pen mite ko kiang hong pai un. Ko kiang hong pai le uh cih pen na lunggulh ngah ding mate, tawntung ngah ding bel amau amah khan loin leitungah na lungkham le lungnopna ko hong pia thei hi ung ci-in ah mi kei sam in ah amau a hoihte a hoih bangin ah zuih ding genin, a hoih lote sep loh ding ci, tua bangin ah thukham bangin ah hong hilh hi biaknate. Ahi zong i Topa in pen eite hong zong hi. Biakna dangte in pen amau hong sam hi. Topa pen nang kiang hong pai hi. Mawhna Topa hong pai ngiat hi, ute naute. Nang kei mawh nei mi laitakin ah mate, Topa pen tua mawhna dum sungah hong tuaksuk ahi hi. A lipkhap huai mahmah mate, kua biakna biakna ahi zongin ah Pasiante pen nang kiangah hong pai lo ding a, ahi zong pen i Topa Jesu nang mahmah kiang hong pai hi. Tua Topa khatvei khut beng tawh pahtawi ziahziah lai ni guai. Topa nang a ding hong pai ni kici vo guai, na giate kiang. Topa in pen i mawhna tang dingin ah amah ngiat mah hong tuak hi. Bang hiam cih pen dena i gen mate, biaknate pen leitungah pen suahtakna hong pia zo lo ding a, bangzah takin a thukhamte kikoih zong hoih mah zui zo le ahi zong pen tua thukhamte pen ei suahtakna hong pia zo lo ding ahih manin ah Topa pen hong pai kul ahi hi. Thukhamte i tak ciangin ah, thukham ci nai kei ni, tangla in ah mate tom gen leng pen mawhna hong pianna pen i theihsa mah bangin ah i pu Adam i mate nekkhialhna, ai lo Eva tawh amau singgah a nekkhialhna hangin ah Pasian in hih ne kei un, na nek ni ni in na si ding hi ci a kamciam mate, hih na nek uh le pen na nek uh thaman in ah mawhna si ding hi teh ci hi. A zui zo na guai, zui zo lo hi. Thukham tampi tak hi lo, khat bekbek hi. Huan laizanga tua singgah na ne kei un ci hi. Ahi zong pen Adam le Eva in ah nekhial ci ni. Tua a nekkhialhna hangin ah pen mawhna in ah pen eite hong luahsukin tua mawhna in pen nang le kei sihna hong tun ahi hi. Bek tham lo in ah Mosi tungtawn in zong pen Pasian in thukham pen nam 10 hong pia mate. Tua ciangin ah Lai Siangtho Thak sung khawng zong pen sep ding sep loh ding cih bang mate, a hoih hoih lote cih bang i khentel theih ding Pasian in tuate hong koihsak hi. A hoih lote hoih loh bangin a sep loh ding, a hoihte sep ding cih bang mihingte a dingin ah tua manin ah Pasian in ah pen hong koihsak a, ahi zong mihingte i zui zo na guai, zui zo lo hi hang. Tua i zui zawh loh ding pen Pasian in thei lo maw ci leng thei mah hi. Ahi zongin ah tua i zui zawh loh ding mahmah zong pen Pasian in pen hoih zawk khak leh cih bangin ah hong koihsak hi a, ahi zong nang le kei na bangzah ta i hanciam zong. James a lian 2 a neu 10na sungah thukhamte mate tang dingin a vekpi a tang phial ding, a tua sung pan khat i khialh kiau le zong pen a khial hi veve, a mawh hi veve, a si ding hi veve. Mihingte pen luahsuk mawhna hangin ah pen i nuntakna sungah pen khialhna tawh kidim mate, huaihamna tawh, duhopna tawh, mi hazatna tawh, mi kona tawh bang tawh mate, tintan zong piak kul lo pen a kisiamsa automatic a doctor buai bang a kingah phial hi. Tuate panin ah pen nang le kei pen suakta ni, ei hanciam ni ci leng pen i hanciam zo na guai, hanciam zo lo hi hang. Gentehna ah liantawng tawh bang kitawng leng pen ka hehsuak mahmah ding ci di. Hehsuak mate, dawta thuet de ci Kawlte na, dawta thuet de. Tua leh ka hehna pen liantawng tung pan hong pai ahi dia? Koi pan hong pai? Ka lungsim pan hong pai hi. Liantawng tawh kei kitawng in ah hehsuak cih pen hih sungah om khat pen a suak khen ahi mawk hi. Dawta thuet mate, paikhia ta. I selcipte hong paikhia ta hi. Tua manin ah mawhna cih pen mate, en pen mihingte in pen kisel thei hi. Tua mah pen ah tua luahsuk mawhna hangin ah i nuntakna sungah thangpaihna, hehna tuamtuam, huaihamna cih khawng mawhna in hong luahsuk a mate, a kisap ciang pen thoh thei hi hang. Ai na guai. He, na ci lel ve ua. Zawh ngeu bang hi leh a khut cin a sel dan a mate, kisap ciang vit sa yau thei a bel maw. Hong hehsak kei ung maw. Heh leng bangmah pi lo kai ci pen sam kei maw. Ina tua bangin ah hehnate pen i lungsim pan mah hong paikhia hi. I tate zong mate, sin kul lo hi tuate khawng pen, heh thei bakte, tun ka tanute khawng bang pen, tuate khawng pen kuamah na sin ngei lo. Ai pen ei hilhte mate, Lai Siangtho mun kiang khawng pen sinsak leng pen mangngilh pahpah zaw deuh e. Mangngilh pahpah hi lel. Ai zong pen hehna, thangpaihna cih khawng, huaihamna cih khawng a sin kulna guai. Sin kul lo hi, sin kul lo hi. Kitotna cih khawng a sin kulna. Tun cianga naupang mate, ta neiten thei nin. Kha 4 kha 5 tate tawh pate khawng kitawng thei ta e maw. Cih khawng hi thei. Khatvei sia khat in a thu gen in a, ka neu a ka zak ngei khat in. A tapa pen kha 4 khawng hi panin a, a nu nei nawi tep in a, tua a lang khat tawh len ci lai se ve. Tua ci a pa in en gilgoi in a, kei na pa i buang sam hi veng maw. A lang tuak ci len ci dan khat. A tapa pen huaihamna tawh dim e maw. Tua pen sin kul ai na guai. Sin kul lo hi, tua pen mihingte i huaihamna hi. I duhhopna hi zong mate, mawhna hi a gah tua bangin a mihingte pen mawhna sungah pen kidiah hi hang. Tua mah bangin ah mihingte pen i nuntakna sungah mate, tua mawhna sung pan i suahtak nadingin ah mite na pen biakna na bawl hi. Pasian neuneute mate, pasian tuamtuamte ci ni, den a i gen biakna, pasian ahi zong biakna tuamtuam 4000 val bang om hi. Ahi zong tua sungah a lianpi en leng pen, khatna ah ei Khristian mate, nihna ah hih gam mite a maw, thumna ah Hindute a, lina ah bang a le Buddhistte a mate. Hih biakna tawh i et tak ciangin ah Hindute bang pen amau gen tak ciang pen amau i lungnop nading mate, amau i pandai ah pen tua biaknate mate amau hanciam dingin ahih leh a tawpna pen lungnopna ngah tua ciang bek ahi ve. Vantung gam zong ci lo, lungnopna bangmah hi zong i lungnuam ding tua ciang bek hi ziau hi. Hindute a maw, tua pen en zong ding hi mawk ahi ve. Tua na zonna sungah den a, a siate sem lo ding, hih lo ding, lawng lo ding, bawl lo ding, pai lo ding. A hoihte sem ding, i sep zawh kei leh zong pen ngah tuan lo ding. Tua pen amau tua bangin ah hong lakin tua munah ei i pai kul hi. Hindu te ah tua dan hi. Kawl biakna mate, Buddhist zong tua bangmah hi. Kangkang i a cu ci mate, ei hihna i sepna peuhpeuh ah pen mai ciang i sih khit ciang pen neihban vantung cih pen amau hanciamna tawh pen i ngah zawh le ngah ding a zong mihing pen hanciam zo lo in ah tandia le ding ci hi ve amau. Hindu te ah tua pen kibang ci ni, kibang phial ci ni. I sih khit nungah gentehna miksi khat i thah leh tua miksi i thahna nungah mailam ciang ei miksi piang kik ding, ei hong kithat kik ding hi mawk a, amau upna maw. Tua tak ciang pen amau miksi khawng that ngam lo, tho khawng zong pen beng ngam lo, hong pelh le zong pen mut khia lele cih bang e. Tua pen amau a Pasian uh na pen taya chia mate, amau i a tawpna ah a pantai in a pen hih leitung a gimna tuamtuamte mate, dohkhahte pen suahtakna ngah ding ah taya ngah ci pan hi. Tua pen a Pasian in kei hong zong un mate, kei kiang hong pai un, ken taya hong pia ning a ci ahi hi. Tua ciangin ah hih gam mite biaknate le pen hanciamna tawh mate, Pasian maipha zong ding, ni khat tua zah vei thu ngen ding, antan tung ei kha khat sung mang tang ding cih khawng ahi zong, tua bangin amau hanciamna tawh Pasian na zong sawm hi. Ahi zongin ah leitung a mihingte Pasian i zon zawh i mu zo na guai? Mu zo lo, mu zo lo. Tua i muh zawh loh ding pen Topa in thei in Topa amah hong tuak ngiat hi. Mawhna sungah Topa hong tuak hi. Nang le kei mawh pen mah ni teh, ahi zong Topa tua na mawhna, na omna tektek ah amah hong pai ahi hi. Zubungah om le na om a le tua zubungah amah hong pai hi. Lamgei na om le na lamgei omna amah hong pai hi, ute naute. Biakna dangten mah ka kiang hong pai un, hong pai un, nong pai kei le ken hong hilh khin ing. Tua bangin ah hong lak hi. Ahi zongin ah i Topa in tua bang hi lo hi. Nang omna tektek hong pai amah ahi hi. Nungkum in ah tu bang hun lian mah khawng hi tam maw? Tua lai in ah ka gen thu khat na phawk lai tam thei khang in. Ka neu lai in ah ko pen Kuke Pongtan kimawl zel e maw? Kimawl zel in ah tua le pen ka inn vengte khat mate, ka lawmte tawh ko mi li mi nga khawng tua bawngnawi bungte mate, a sungah suang koih in ah lok in ah inn pua lawn in ah kibuk cih na kimawl ngei uh na guai. Bupauh tan mate, kimawl ngei ni in ah. Ko tua mah kimawl zel e. A tua le ka vengte inn khat ah ka kimawl tak ciangah pen ko naupang li le nga khawng kimawl. A tua le ka lawmte khat in pen amah pen ka kimawl ma deuh in ah amau inn ah pen ko hawh in ah, tua ciang pen a nu in ah bang ci hiam cih leh, inn nungah na kimawl uh, inn nungah pai kei un. Dailen buk pen tua lai-ah pen a nung lam pen tua lai hun pen tuk lah hi laitak ciangah pen a dailen buk i a nungah pen zai sim zen in ah, tua pen a guate khawng na muat e maw? Hih tengah pen pai kei vo maw, hih teng na pai uh leh pen hong kicim leh dailen buk sungah ci mai ni, pulpit tung le hong maisak un la, ek buk dum sungah kia ding uh hi teh hong ci e maw? Tua sungah kia le uh hi teh, baih lo ding hong ci. Aw ci. Tua ciah pen tua mun lah pen singkung khawng om in ah pen zing khiukheu i ciah pen kibuk nading lem mahmah e maw? Ahi zong a nu in pen tua mun ah pai kei un maw, na pai uh leh tua mun ah ek dum sungah kia ding na kia uh leh pel baih lo ni, i lungsim ah ngaihsun ziau le cin maw? A ni nai lo om na guai? Om maw? Den ciang na ngaihsun kei maw maw? Pasian thu bek ngaihsun ding maw? A tua le tua bangah hong ci ahi ve a nu in maw? Hong paisak lo. A dang teng mun teng a pai thei. A tua ei zong naupang i tak ciangah pen ko kimawl. Tua le tua a nu a tapa ci ni, a inntek nu i tapa pen amah pen amau inn sung thu pen a man thei lo, a huang sung thu khawng a man thei lo i tak ciangah pen tua a nu i cihna tektek ah amah na kibu se. Ko bel a dang inn pang khawng a kibu. Tua tak ciangah pen amah pen muhak mahmah ci ni. Tua dailen bung nung lianah amah na kibu in ah tua a singte zong pen na ngot e maw? Tua le aman pen tua a zawlte om zihziah in ah tua a zawl khat hong sikkhial, hong sikkhial lian le tua a zawl pen muai tak ciah pen kisuk lian tua dailen buk sungah. Ngaihsun leu cin maw guai? Tua tak ciah pen a kammatna tawh tua lai pen tuk ei tak ciah pen tua sung zong pen hong thuk deuh pian. Tua tak ciangah pen a zawl khat a om ci leng tua a zawl pen na khauh pian, aman tua na awh geigai e maw? A tungah bel a tuamtuamte na bang ta ci ni. A kilok tuamtuam khawng na om ta maw? Amah tawh mah kikhailing le hong hon bo ci, kuaman kimu pak lo e. A tua dailen buk lah inn nungah om ei tak ciah pen kilam na pia inn mai tawh. Ko bel lawmpa tua hong zongpa in pen hong mu ziau ci ni. Amah tak ciah inn nung pen ai tak ciah pen kuaman mu lo. Amah in hong hon bo, hong hon bo, kei hih nuai a kiang ei ci. A ko zong pen kimu pak lo ei tak ciah pen, ka pai uh tak ciah pen dena a nu i gente mate ka lungsim sungah phawk kik. Tua pan hong hon bo ci, ko lah hon ngam lo. Bang hang, amah pen ek dum sungah kia. Kihuai mahmah. A mit bek kidawk e. Vom mahmah, kei sang vom zaw khat hi lai na. A vom dan ding maw. A mit tang liuliu e maw. A tungah lah a bang tuamtuam a kikhai lingliang kap kei. A ko lah hon lo. Bang hang, ko zong pen hon ngam lo, zong hon thei lo. Naupang i tak ciang maw. Tua tak ciang pen ko zong ka hih theih tawh pa lawm, tua zawl hi ci banga mate. Bangci ding a le, hi dan a hi in la hong pai in, tua hi le suakta ni ci. A hiang pen ko va kai lo e, gal ci, kei le Dalkim kikal khawng bangci ni. La namsia mahmah. I bangci ding a le, i nak khawng, i kam khawng hup kawm a tua banga gen. Lawm na khut tua ci o ci, tua ciang khat pan. Lawm ya guang hong koih ding e in la, hi guang na bawh in la hong pai ci. Amah la kah ci ding a kap, ko la hun thei lo. A ci a ning thei lo. Ko bel tua ci na, tua ci na khut tua ci in ci. A hiang pen, amah pen, ko cih cih hang pen, aman hih thei ngiat lo hi. Ko suahtak nading gen, amah suakta thei lo hi. Tua le tua laitakin a pa a vak pen hong ciah. Hong ciah tak ciah pen, a tua mai in a nun zong mu ahi ve. Tua ciah pen, a nun a muh le a pa hong ciah na kituak dai ni tak. Tua ciah pen, a nun ka ci mahna dena kong gen no bai teng a pai tu nang ke ta ci, a nun me ta ci ding a tai, hon ni sa le hon lo e. Ahi zong tua a pa in a muh tak ciangin a tapa hong delh pah in ah, nang hih tengah na pai sese mate, nang nek tawh bang tawh ci lo, kam khat zong phun lo, a pa hong pai in ah tua a tapa omna ek dum ah a pa hong lutsuk in ah a pan a tapa hong kaito ziau hi. Hong kaito ciangin ah a pa zong pen tua mun ah pen buan in ah ek teng tawh bang tawh a tapa omna mun lian ah amah hong dingin a tapa hong lamto in ah a tungah hong koih in, a pa zong ek teng tawh dim namsia mahmah in ah tua mun panin ah a pa in ah a ta hong kaito in ah tuikhuk sungah hong koih. Tui tampi tak tawh hong buak, sappiang namtui pen mate ei lamah nidanga ka bawl ei, na thei ngeu na guai. A sante mate a kilei zo lo e. Tuate lei, tua tawh sawp siang sitset. Tua tawh hong sawp tak ciangin ah amah pen a ngeina sangin ah pen hong namtui zaw, hong siangtho zaw mawk ahi hi. Ute naute, Topa hong it dan tua bangmah hi. Leitungah pen mate thukham tampi takin ah tua ci ken, tua ci sep ken, tua ci in hong ci kha mah inteh. A hoihte tua ci sep in, na sep le na sep tungtawn ah nang kei kiang hong tung ding, suahtakna ngah ding ci thukhamte hong gen bangin ah ko zong ka lawmpa kiangah hong pai in, hong tua ci in, tua gua hong kai in ci khawng zong gen ing. Ahi zong aman hanciam zo na, hanciam zo lo hi. A nun bang ci, hih mun ah pai kei un, na pai le bang ci ding? Ke ding. Na kiat uh le bang ci ding? Ek bang ding. Ei naupang i tak ciang mate pai teitei, hih teitei, sem teitei hi hang. Ute naute, i nuntakna sungah mihingte tua ci ken ci le a ci nuam tektekte hi hang. Tua sem ken ci le i sep teiteite hi hang. Tua pai ken ci le a pai teiteite hi hang. Tua dawn ken ci le a dawn teiteite hi hang. Tua ne ken ci le a kine teiteite hi. Tua bangin ah i mawh tak ciangin ah tua thukhamte in kong ci mahna, nang na tua ci bang tua ci ta, tua i tak ciang pen na thuak bangin ah thuak lel hong ci dikdek ahi hi, tua biaknate thukhamte in ah. Ahi zong Topa tua bang lo, tua dum sungah amah hong tuak hi. Tua mawhna sungah amah hong tuak in nang hong honkhia ahi hi. Tua Topa khut beng tawh pahtawi ni a guai. Biakna dangte zongin ah thukham dangte i gen dan le i Topa i hong gup dan pen kibang hiat lo hi. Amah pen nang honkhia dingin ah mawhna sung mah hong tuak ahi hi. Ka lawmpa zong suahtakna a ngah nadingin ah a pa kodai tuak in ah a pan na kaito hi. Tua teng panin ah amah in ah pen sianthona na ngah hi. Mawhna panin ah ei zong pen tua bangin ah Topa pen tua mawhna dum sungah hong tuak a, tua thukhamte nang hanciamna tawh sem thei nawn lo ding, nang hihna tawh pen nang suakta thei nawn lo ding cih pen i Topa in pen thei lua ahih manin nang zong sem zo kei mah ci. Zong pai teitei kha mah ni teh, hih teitei kha mah ni teh. Tua munah pen biakna dangte, thukhamte ahi zongin ah tuate in pen ka cih dan na zui loh man tua ci teh, ci-in ah tua pan hong gen ding a. Ahi zong Jesu in pen na hong sam ngiat ahi hi. Jesu in mawhna sungah hong tuak ngiat ahi hi. Tuni i om omna pan Topa i lungsim tawh i sap ding kisam hi, ute naute. I nuntakna sungah a mawh pen hi kha mah ni. A khial pen hi kha mah ni. Ahi zong tuate Topa in hong simsak lo a, amah in ah tuni-in nang le kei adingin ah singlamteh tungah hong si zo hi. Tua sihna in ah eite ading pen i mawhna khempeuh hong sawp siang zo hi. Tua sihna pan tawntung nuntakna hong pia Topa ahi hi. I nuntakna mate vantung ading bek tham lo, leitungah i nuntakna sungah natna satna i tuahna pan zong Topa in damna hong pia ahi hi. Tua sisan in ah haksatna, gentheihna, lungkhamna, mangbatna pan Topa in lungnopna hong pia ahi hi. Dena i gen zom kik leng mate, Hindute biakna sungah khatvei ci, Hindu sia khat in ah pen, amah Hindu siampi khat in, amau Hindu siampite in pen keel khong pen a pasian kiang thoi e maw. Kalaka khong en ngei tam thei khang, tua Bahubali ka en ngei na guai. En ngei meh, tua sungah gal khong do i tak ciangah pen amau a siate in ah keel that mate, a gawl pan tan seuh lian. Tua bangmah a pen Hindu sia khat in ah pen a pasian thoih nading a pen keel khat hong kai ci ve, hong kai. Tua le thah ding tak ciang pen tua keel pen tua Hindu siapa mai tun tak ciangin ah, Lau ding cih sangin pen tua keel pen hong lungdam lua in ah hong nui ci mawk ahi ve. Tua siapa lamdang sa, hih keel bang hanga nui a, ken that ding hi ta in ah ci. Tua le a den mah ciah sawt lo khat tak ciah hong kap ci mawk ahi ve. A keel pen kap. A den ciah pen nui zel, diang zel. A den ciah pen hong kap zel, nui zel, kap zel, nui zel, kap zel. Tua ciah pen tua siampipa mate Hindi siapa na lamdang sa lua. Hih keel a bang ci a le ci. Tua ciah pen tua keel kiang thu dong dan hi tuak ahi ve. Keel aw, nang bang hangin ah ken nang that dingin ah hong sam in ah, nang bang hangin ah lau lo in ah lungdam in ah nui na hi hiam ci a dot tak ciangin ah tua keel in, hi mah hi sia aw, kei pen tu-in ah keel bangin ah ka sih zawh pen 99 vei hi ta a, 99 vei ka sih khit tak ciang, 100 vei ka cin tak ciang, ka sih tak ciangin ah kei pen tandaya a mate mai ciangin ah kei mihing in ah ka suak ding a, tua manin ah kei pen a lungdam mahmah in ah a nui le a kipak in ah a diang hing sia aw ci hi. Tua ciangin ah tua siapa in pen aw hong lungdampih lua ngei. Hi, nang tu dan na hih leh pen nang hih tandaya pan mate keel hihna tandaya pan nang suakta tan na hih leh pen hong lungdampih ngei ci. Tua ciangah pen tua leh nang nui in ah kap ci leng na kahna hi leh bang hang hiam, bang hang nang kap na hiam ci a dot kik tak ciangin ah tua keel leh bang ci hiam ci leh, sia aw, mani, kei pen ka lungdamna in ah pen mihing ka piang nading hiam? Ahi zongin ah nang pen tu-in ah pen nang keel na thah zawh pen 99 vei hi ta ahih manin kei nong thah khit tak ciang nang pen na si ding a, nang pen keel in ah na piang ding ci mawk ahi ve. Tua ciangin ah tua Hindi siapa bang a tim pen a tawi kim lai khia in ah hong lau mahmah hi. Hong ling kei hi. A nuntakna hong ngaihsun hi. Kei pen ka Pasian ading ka hih theih bangin ah ka hun pia, ka nuntakna pia, amah thoih tua manin ah ka hanciam mahmah hang kei pen keel a suak dingin ah tua bangin ah tandaya le lai veve ding maw ci hong khasia lua hi. A Pasian in na a sem khat ahi maw guai, Hindu sia cih pen a mawkmawk hi lo hi. Tua bangin ah Pasian a hih theih bangin a hun pia in ah nuntakna a pia khat pen tua bangin a sih tak ciangin ah keel suak ding a, amah pen keel bangin a kithat kik ding cih a ngaihsut tak ciang na sa lo in a khitui hong luang in ah amah zong pen a cih a ding thei lo hi. Amah i zonzon lo a Pasian cin pen tandaya pen keel a na tun hi. Tua ciangin ah tua keel kiangah, keel aw, ken nang hong that kei leng leh kei ka suakta thei diam a cih leh tua keel in ah kingah lo hi sia aw. Kani a cu kei pen nong that zong nong that kei hong si veve ding. Nang zong pen nong that zong nong that kei zong keel piang veve ding. Tua pen a omsa thu hi ci. Tua ciangin ah aman zong a cih neng thei tuan lo tak ciang tua keel kha in ah keel pen a taina pan kekin kha in ah si hi ci. Tua ciang amah pen tua teng pan hong sih tak ciangin ah keel in ah hong suak ci ahi ve. Tua pen Hindi te i tangthu khat a sim ngei kai ve. Ute naute, leitungah pen biakna dangte in ah pen i zonzon a cihcih mate, amau lungnopna in a zonzon, tawlam ding ci a zonzon te in ah pen a tawpna ah pen amau pen lam gei ah tun lel hi. Keel bangin a tun lel hi. Ahi zong Topa pen nang hong zong hi. Tua hong zongna in pen tawntung a ding ahi hi. I nuntakna sungah leitung a ding zong pen Topa tau in hong la ding a, vantung a ding zong Topa tawntung nuntakna hong pia ding ahi hi. Tua Topa khatvei khut beng Topa tawh i zai lai ni guai. I Topa pen mate nang le kei a dingin ah amah hong kum hi a, hong kumna sungah zong pen mate Luka a lian 15 a neu 4na i et tak ciangin ah tua munah pen Topa in ah pen tuu 100 panin ah tuu khat a man tak ciang 99 bang pen nusia ngam in ah khat a zong ahi hi. Tua 99te thupisak lo cihna hi lo a, tua a mangthang khat na leng zong pen a zong vilvel Topa hi hi. Tua kha mangthang mate tua sungah zong pen nang na kiguan ding kisam hi. Topa in pen tuu 100 sung pan khat a mang le tua khat omna pen a deih i Topa hi hi. I nuntakna sungah Topa in pen nang le kei a dingin a nuntakna hong pia a, tua hong piakna sungah ka ta aw, nang a dingin ka si hong bua ing. Koi a om na hiam ci-a pen i om omna hong pai Topa hi hi. Ei thukham hih zawh lohnate Topa in hong tel lua hi. Ei sep zawh lohnate, i kidek zawh lohna tuamtuamte Topa in hong tel lua hi. Tua munte ah Topa hong pai a, tuni aman nang le kei hong laih nuam hi hi. Korin nihna a lian 5 a neu 17na sungah, tua ahih manin mi khatpeuh Khrist tawh a kipawl ciangin mi thak suakin mi lui ngeina bei-in mi thak ngeina a nei ta hi hi ci hi. Tuni Jesu tawh i kipawl masak ding kisam hi ute naute. Tua Topa tawh i kipawl tak ciangin ah ei hih, i hanciam zawh lohnate mate, i deihna tuamtuam, i lunggulhna tuamtuamte panin ah Topa hong khel ding na hi pan ahi hi. Johan a lian 14 a neu 6na sungah, keimah in lampi ka hi a, thuman le nuntakna ka hi hi. Kei hong suang loin Pa kiangah kuamah tung lo ding hi ci hi. Amah in a lampi, ute naute, nang le kei a dingin ah Topa in ah pen Pasian tawh i kizop theih nading pen lampi bangin hong kisial a, lei bangin hong kidawh ahi hi. Tua tungah nang le kei i tot ding kisam ahi hi, ute naute. I nuntakna sungah tua Topa i hong gupna thu mawte, amah i hong tatna thu pen nang le kei in pen i san ding kisam ahi. San cih tak ciang pen theiziau mawte, Topa hong si, Kanin mualdun tungah mawte, Calvary tungah hong si in ah tua ken thei ing cih ziau hi lo a, tua pen tangthu khat a thei tawh kibang hi hang. Ahi zongin ah tua um in ah i lungsim sungah i san ding kisam hi. Tua sanna cih tak ciang i mawhna khempeuh pan kisik a, Topa kei bang lel nong itna, kei bang lel a ding Topa nang nong sihna, ka mawhna pan kisik lua ing ei Topa ci ama khe bungah zuatna ahi hi. Tua in ah Topa in pen gupna hong pia ding ahi hi. I Topa hong sihna i ngaihsut tak ciangin ah ute naute, i theihsa mah bangin ah amah in pen mawh nei mi hi laitakin ah nang le kei pen khial pen mahmah hang. Tua dingin ah amah zong pen hong pai tak ciangin ah Pasian in pen mawte, amah in ah pen a tapa neihsun hong piak tak ciangin, tua munah pen Pasian in pen Piancil sungah i bek kik tak ciang pen, Piancil lian 3 a neu 15na sungah, tua munah pen Pasian in pen gulpi kiangah numei suante in ci mawte. A taktakah tua tengah te cih sang pen numei suan in a cihna hi zaw hi. Manglai a luite en leng the seed of women ci mawte. Numei suan in. Numei suan cih tak ciang leitungah pen numei suan pen kua bek hi a guai? Jesu bek ahi hi. Eite pen pasal suan hi hang. Beh i sim tak ciang koi pan kisim a le? Pasal pan sim hi hang. Mawte, numei suan cih tak ciangin ah Jesu cihna hi a. Tua numei suan in ah pen gulpi i lu sik ding, tuancil ding. Mawhna khempeuh pen Jesu in pen zo ding, tuancil ding cihna na hi hi. Tua pen Pasian i planning sa hi. Tua gul in pen tua numei suan i khe tu ding. Jesu pen leitung a dingin ah pen amah pen nang le kei tang dingin ah a si hong kibua ding a, leitung mite mah in that ding ahi hi. Jesu a that kua hi a guai? Hih ci ngaihsut vo, kua hi a that? Kei mahmah hi na kici le vo guai. Kei mahmah hi ci vo guai. Jesu a that pen ei theihna mawte, Roma galkapte hi, Pilat minte hi, biakna siate hi, man mah hi. Ahi zongin a that taktakin pen mawh nei pen nang le kei hang hi hi, ute naute. Nungin ah Palm Sunday ci-in ah Jesu gualzawhna tawh Jerusalem khuapi sungah a lutna muak hi hang. Tua laitakin ah a muakte mah in pen Jesu na that hi. A mawh penpen mawte Barabbas sangin ah pen, sorry, Jesu sangin a mawh penpen Barabbas na tel zaw in ah Jesu singlamteh tungah khai un a ci, tua a dawnte mah hi hi, ute naute. Tuni a Jesu a that pen mipite mah hi a, Jesu a that pen nang le kei mah hi hi. Nang le kei mawhna hangin ah Jesu hong si a, tua mawhna in pen gulpi i lu tuancil sunim a cih mah bang, tuni tua mawhna khempeuh Topa in pen aman singlamteh tungah hong zawhpih zo ahi hi. Tua hong zawhsak tak ciang zong amah zong mihing hi. Amah zong za a za mihing ahih mah bangin ah ama lampang pan ngaihsun leng guai a baih dia? Baih lo ding hi. Jesu a kimat ding nitak ah i theihsa mah bang a mawte, tua lai-in ah Gethsemane huan sungah Luka lian 22 a neu 39na sungah en leng kimu thei mawte. Jesu pen Topa Pasian kiangah, Pa aw, hih ai tawh a kipelh theih ding a leh kipelhsak in. Ahi zongin ah nangmah deihna bang hi ta hen ci hi. Amah zong thum ngaungau hi. Amah zong mi lampang pan ngaihsut ciangin a baihsa lo ding hi. Amah i thuak dingte mawte mukhol ding hi. Singlamteh cih pen a lipkhap huan ahi mahmah hi. Calvary mual tawntung cih pen mi hoih lo penpente, mi thatte mawte, mi buante ci mai ni. A sia penpente, a su dagah a su zong mawte, a sia khempeuh pan a sia penpente kithahna mun hi. Zumhuaina khempeuh tua tungah tung ding hi. Bawlsiatna khempeuh tua tungah tung kha ding hi, ute naute. Jesu in pen tua hai tawh kipelh thei a leh pen amah zong mihing ahih manin ah kipelh nuam mahmah hi, Pa kiang ngen. Ahi zong pen nang le kei hong it luat manin ah, Pa aw, nang deih mah bang hi ta hen ci hi. Tua pen amah hong itna hi, ute naute. Tua pen i Topa i hong itna hi hi. Tua munah pen amah zong mihing ahih mah bangin a khuaulsa na leng zong pen sisan bangin a tak kelhkelh hi, ute naute. Nang le kei ading pen hong ngaihsut tak ciangin ah, kei lampang pan, mihing lampang pan zong ngaihsut le ka thuak dingte thuak zo kei mah ning ei. Ahi zongin ah kei bang lel hong itna hangin ah aman hong thuak veve hi. Aman hong teel veve hi. Pa aw, nang deihna bangin hi ta hen ci hi. Amah zong mihing ahih mah bangin a hamsa sa mahmah ding, ute naute. Singlamtehpi mate pua zo lopi liangin ah satna tampi tak thuakin, hehpihna tawh video nong lak thei dia. Lal a tomno khat maw, tua kisatna teng hi en kawm ni maw guai. Hi en kawm den la, i Topa i hong sihna khat vei lo ngai ni maw guai. A saupi kei in ah. Hih pen nang le kei hong itna ahi hi. Satnimnate thuak in ah, tua kisatnate i et tak ciangin a sate a bakbak in a leng hi, ute naute. Amah zong mihing hi. Amah i thuaknate ngaihsun le, ute naute, mi mawkmawk khat ading baih lo ding hi. Singlamteh puakna ngaihsun ni, ute naute, giksa mahmah hi. Tui zong dawn kha lo hi. Mite i simmawhna, mite pampaihna, mite kona tampi tak thuak hi. Tua in pen nang le kei hong it man ahi hi. Kei mahmah i mawhna hang ci-in, ute naute, na lungsim sungah Topa khatvei lungngai in en ni. Kei bang lel nong itna hangin ah Topa nang hih bangin na thuak zen maw ci-in ah khatvei ngaihsun ding hi hang. Topa i lungsim sungah tuni sam ding hi hang. Topa ka lungsim sungah mun hong la in ci ding hi hang, ute naute. Topa in a si tawh hong leina in ah hong tuak ziau hi lo hi. Tua mawhna sungah amah hong tuakin nang tektek na omna sungah Topa hong pai hi. Topa thuakna ngaihsun ni, ute naute. Mite i kona, mite pampaihna, mite simmawhnate thuak hi. Tua amah i thuaknate i ngaihsut tak ciangin ah hi ziau hi lo hi. A nuntakna hong pia ahi hi. Amah zong hih hai tawh kipelh thei ding leh ci-in a thum ngaungau hi. Ahi zong nang le kei hong it manin a tawpna, Pa aw, nang deihna bang hi ta hen ci hi. Ute naute, tuni-in ah nang le kei a it bang lo pen hi kha mah ni. A mawh penpen hi kha mah ni. A khial penpen hi kha mah ni. A cing lo penpen hi kha mah ni. Ahi zong tuate tang dingin ah Topa in a singlamteh tungah hong si zo ahi hi. A sisa dingin ah tua khempeuh tau in hong la zo hi. Tawntung nuntakna Topa in hong pia zo ahi hi. Nang i zui zawh loh thukhamte, nang sep zawh loh tang ding Topa hong si hi. Topa hong sihna in nang hanciamna hang hi lo hi. Amah hong piak khong hi, ute naute. Amah zong thuak hamsa mahmah in, ahi zong nang a dingin a khong in a hong pia ahi hi. Eite hanciamna, eite hoih man hi lo hi, ute naute. Hih en dih ve ua, ute naute. A khut tungah siktukilh a gol mahmah tawh kikhen hi. Nang le kei hong it man hi. I mawhna hang hi. I khialhna hang hi. Tua khempeuh tang ding Topa in ah a si hong bua hi. Mulkimhuaite in ah Topa hong si hi. Tua sihna nang thudon loin a om ding na hiam? Na omna mun pan Topa kiang zuan kik in, ute naute. Na khialhnate pan Topa kiang zuan kik in. Topa in pen nang kei le kei tungah a hun om lai hong ci hi. A hun om lai man ah Topa kiang i zuat ding kisam hi, ute naute. I vekpi in a dingto ni, ute naute. Lamakaite hong kahto unla, tua sisa na cih sa ni inla, tua kawmin ah i nuntakna khatvei lungngai ni. A tawpna siapa in thungetna hong neihsak le mate, zalung nam kongna. Ute naute, i mitte si ding hiam? I nuntakna khatvei Topa kiangah ap ding hiam? Topa aw, tuni kei bang lel tang ding na hong si maw? Na si hong luan maw Topa? A it bang lo kei bang lel ci-in na mit mahmah na lungsim sungah na lo in. Kei bang lel tang na Topa nang si ding na kilawm keng Topa. Topa na ngaihsun in. Topa na lungsim sungah sam in. Topa na tuang gupna thu na lungsim sungah sam in, ute naute. Nang tang ding na bawlsiatna thuakna, nang tang ding kona thuakna, nang tang ding zumhuaina tampi a thuakna khatvei Topa hong thuakna ngaihsun in. Tawntung a ding sihna a thuak ding kim lai Topa nuntak tawntungna hong pia in amah hong pai hi. Mawhnei mi pen na hihna pen a Topa in a nang in a tapa sa in hong pia ahi hi. Topa nang le kei mawhna nong laitakin a, a siangtho penpen a Topa nang le kei hong sawt siangtho ahi hi. Tua hong sawt dan a si tawh hong sawt hi. Calvary mualno tungah Topa singkhuam tungah tuuno pen a thuam kikhai zo hi. A siangtho Topa nang le kei hong lei zo hi, ute naute. Tua Topa hong sihna khatvei lungngai kawm na hi na. Sa kawm ding hi a. I Topa hong itna. I Topa hong itna lian in na lawm lo. Ute naute, khatvei Topa lungngai kawm le sa ding hi a. Topa hong thuak unaute khatvei lungngai ding hi, ute naute. A it bang lo pen nang le kei hong itna khatvei lungngai ding hi. A cingtak lo pente hi a, a mawk penpente hi a, a khial penpente hi a. Na nuntakna sungah khatvei Topa sam in, na min mahmah lo in. Topa, Aw nei mi Topa, kei bang le nong itna lungdam sing in.